Nawˬ hk'e le ve chaw mawˇ a hpawˍ teˇ g'aˇ le, a shaꞈ suhˍ hiˉ chi gaˬ ve teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tcuh gaˇ ve pa taw, k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ kaꞈ nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi yuˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ ngaˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ ve awˬ lawn htaꞈ ca toˇ hiˇ dawˇ chehˇ ve. Laˇ huˍ k'oˆ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Aˉ moˍ kuiˬ hk'aw hpaˉ chaꞈ g'uiˬ leh, caˬ tiꞈ na tiꞈ tawˆ la teˇ nyi awˬ laˇ nyi cawˇ ve pa taw laˇ. G'uiˬsha k'awꞈ shuˍ leh cuˇ yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ shaˍ deˬ taˆ leh laˇ hk'e shaˍ tiˉ caˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ. Teˇ pawˆ G'uiˬsha yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ, hk'e tcuh yuˇ htaˇ leh awˬ hk'e oˇ awˬ k'awˇ chi teˇ ceuˬ taˇ caˇ suh yawˇ naˬ yawˇ k'oˆ ve, na tiꞈ awˬ hk'e cawˇ g'uiˬ hkawˇ na leh ca caˇ ve pa taw G'uiˬsha yaꞈ g'aꞈ baˬ ve mawˇ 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 shawˉ g'a ca muiˬ jaˇ ve le. Nawˬ k'oˆ leh Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'o laˇ teˇ hkeh k'awꞈ bawˆ g'a ve pa taw leh, laˇ shaˍ oˇ ve hk'a dehꞈ hehˆ tsuhˇ caˆ, hehˆ baˬ leh caˆ k'o hehˆ paˍ meh ve, shaˍ bawˆ chaw ceuˬ pehˍ ve le. Laˇ huˍ k'oˆ k'o, aˬ miˍ paˇ awˬ hoꞈ hoꞈ leh te piˇ caˆ. Teˇ pawˆ tiˉ tuˉ g'a k'o awˬ hk'aˬ awˬ meh oˬ hk'aw maˇ meh k'o shawˉ hoˉ leh awˬ heꞈ la k'o naˇ leh, hoꞈ hoꞈ leh caˆ k'oˆ ve, laˇ teˇ hkeh ve laˇ shaˍ chiˇ caˇ ve le. Laˇ nyi htaˇ paw tawˆ la ve, laˇ shaˍ k'awꞈ chiˇ caˇ htaˇ hoꞈ hoꞈ te caˆ k'oˆ ve pa taw Laˇ huˍ chi hk'e g'a k'awˇ daꞈ ve. Laˇ huˍ chi awˬ meh chi aꞈ laˬ ve le. Awˬ meh chi laˬ ve. Chaw laiˉ g'aˇ chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. Hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ hpaˇ uˬ huˍ k'awꞈ yehˇ laˇ ve le. Laˇ huˍ maˇ cawˇ ve hk'e k'o, Laˇ huˍ g'a k'oˆ ve. Oˇ ve Laˇ huˍ ve. Oˇ ve Laˇ huˍ ve. Laˇ hk'awꞈ paw leh laˇ k'awꞈ g'a k'awꞈ hu ve k'oˆ naˍ. Maˇ heˆ. Laˇ huˍ yaˇ chi laˇ ca yuˬ leh hu leh awˬ cawˬ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te shu la, Laˇ huˍ ve hk'aˬ teˇ yehˬ le na k'oˆ ve leh, Laˇ huˍ k'oˆ ve oˇ k'oˆ k'ai g'aꞈ teˇ ceuˬ. Oˇ ve awˬ tawˍ vaꞈ shaꞈ maˇ heˆ. Laˇ nyi paw tawˆ la ve, ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ mawˬ nyi paw cawˬ mawˬ meh ve, chaw liˇ vaˇ liˇ le. Nawˬ a ma nyi paw g'uiˬ chi g'a meh ve law. Yoˬ laˇ. Hehˉ laˇ. Nawˬ k'oˆ leh awˬ Laˇ huˍ chi awˬ yawˇ kaꞈ laˬ kuiˬ cawˬ ve laˇ nyi aꞈ paw ve le. Laˇ nyi aˉ moˍ k'oˍ hk'aw hpaˉ chaꞈ g'uiˬ ve. A ma te yawˇ aˉ moˍ k'oˍ hk'aw ca chehˇ ve Laˇ huˍ. Nawˬ chi ve heˆ la, awˬ nyi chaw laiˉ g'aˇ shaˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ nawˬ hk'e taˇ k'oˆ shaˍ laꞈ te a ve G'uiˬsha miˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve. Laˇ chaꞈ miˇ uiˍ ca nyi aˉ moˍ k'oˍ oˇ chu te leh shehˆ htaiꞈ awˇ htaiꞈ te chehˇ leh, oˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ te ve hpuˇ nyi leh te ve le. Hk'e k'o chi aˉ moˍ k'oˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha aˉ moˍ k'oˍ yawˇ yehˬ paˇ awˬ aˉ moˍ k'oˍ ti ve. Oˇ ve kaꞈ zuhˬ jaˇ mehˍ, nawˬ liꞈ teˇ k'oˆ k'oˆ g'a bvuhꞈ ve mehˍ. Hk'e htaˇ maˬ taˇ chi sehˉ maˇ heˆ. Chi sehˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ peuˬ k'oˆ a chi hk'e aˉ moˍ k'oˍ ti leh awˬ hk'e shaˉ yaˇ gaˬ leh maˇ shaˉ taˇ. Chi teˇ hpaˍ chi oˇ hk'aˇ caˇ shiˍ jaˇ leh awˬ chehˇ a ve. Oˇ k'oˆ kaꞈ chi awˬ suhˉ k'aˉ k'oˍ k'oˍ na la ceh ma. Tiˉ taˇ na laˇ ngaˬ hpehꞈ te la k'oˆ maˇ na. Oˇ k'oˆ kaꞈ na piˇ a leh, chi kuˬ kaˇ cuˇ hpehꞈ a, chi teˇ hpaˍ te te hpehꞈ piˇ a leh, a-o te leh k'oˆ hk'aw ve, heh nuˇ g'aꞈ meh hehˆ g'aꞈ k'awꞈ hk'u k'oˆ hk'aw leh aˉ moˍ k'oˍ hteˇ ce ve. Hk'e te, aˉ moˍ k'oˍ shiˍ chi a g'aꞈ hpfuhˆ ve G'uiˬsha ve a dawˇ a gaˇ hpfuhˆ tcuh ve, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yoˬ naˉ, yawˇ ve tcuh yaˇ le. Hk'e te k'o, shiˆ shiˆ ceh maˇ te ceh mawˬ leh, bvuhˬ yehˬ ve laˇ, maˇ mawˬ maˇ mawˬ heˍ piˇ ve. Aˉ moˍ k'oˍ hk'aw chaw yaˇ tawˆ la nawˬ htu htu e leh, yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ te tuˬ yoˬ mehˍ k'o naˉ. Hk'e pa taw hehˆ paˍ miˇ lehˬ nawˬ ngaˬ hui chi maˇ te ceh chi shiˍ ceh tiˉ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ te ve yoˬ. Paˍ vaꞈ hk'a hawˍ te ve le. Hk'e mvuhˇ zuhˇ te k'awꞈ gaˬ htaˇ, liꞈ k'ai ve mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ maˇ mawˬ k'oˆ heˍ ve yoˬ. Aˉ moˍ k'oˍ hk'aw ve chaw yaˇ tawˆ la k'o nawˬ a g'uiˬ ve leh yehˬ, cuˇ yehˬ hk'oˆ beh tuˬ ve, mvuhˇ chaˆ kaꞈ nawˬ chiˆ tuˬ yoˬ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ nawˬ te tuˬ yoˬ, nawˬ hpuiˇ suh tuˬ yoˬ k'oˆ hkeu a ve. Hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a ceh awˬ ceh awˬ lawn cawˬ ve hk'e yehˬ te chehˇ hehˆ paˍ miˇ awˬ k'oˆ leh, hk'e te ve le. Yehˬ cawˬ kaꞈ puiˉ leh, mvuhˇ nyi tawˆ hkawˇ hk'e g'a mawˬ mehˍ. Chi hk'e na lawˬ hawˉ chi hk'e maˇ te hpehꞈ Laˇ huˍ yoˬ. Chi hk'e te leh nawˬ yaˇ nyi chi beuꞈ hk'e ngaˬ yaˇ k'awˇ g'aˇ cawˬ, chi hk'e te caˇ chehˇ k'ai na. Chi te htehˇ k'o chi teˇ hkui, chi te htehˇ k'o chi teˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ choˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Hk'e te leh oˇ ve nawˬ zuhˇ a k'awꞈ mawˬ leh, aˉ moˍ k'oˍ g'aꞈ hpfuhˆ ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh mawˬ laˇ. A ce k'o yawˇ suhˆ cehˬ mawˬ leh awˬ suhˆ cehˬ na piˇ maˇ mawˬ k'oˆ le suhˆ cehˬ heˍ ve htawˇ cehˬ g'a k'awꞈ na nyi ve. Laˇ huˍ ti ti paˍ chi aˉ moˍ k'oˍ hk'aw chaw tawˆ la k'o nawˬ htu htu e leh, cuˇ yehˬ cawˆ te tuˬ yoˬ. Nawˬ htu htu e leh, oˇ ve a kuiˉ boˆ tuˉ tuˬ yoˬ le. Te laˇ tuˬ hkui a ve, chi Laˇ hoꞈ a kuˉ hk'aˆ tuˉ chi chu la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ htawˇ tcuh k'o maˇ heˆ. K'ai-oˬ ve chi yawˇ awˬ cehˬ heˍ k'oˆ leh, htawˇ cehˬ teˇ cehˬ tiˉ g'a deˇ daꞈ k'oˆ leh, htawˇ tcuh k'o hk'e k'oˆ le k'o, mvuhˇ awˬ hk'oˆ yehˬ ve haˉ g'aꞈ k'ai mvuhˇ awˬ hk'aˇ le cawˬ k'oˆ ve, hk'e te leh G'uiˬsha bon laˇ ve, nawˬ teˇ ceuˬ k'oˆ leh uiˍ uiˍ leh shu hk'oˆ mvuh piˇ. Hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ k'o, Laˇ hoꞈ piˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ k'o, hk'e te maˍ piˇ k'oˆ leh cuˇ awˬ tcuh. Yaꞈ nyi awˬ hk'e hk'awꞈ chi hk'e a, Laˇ hoꞈ piˇ teˇ hk'awꞈ caˇ-oˆ maˇ k'oˆ shiˍ hk'awꞈ caˇ ve a. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve maˇ na. A kawˉ ve ve la ve, a ve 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 la ve, heh hk'aˇ jaˇ hk'aˇ ji, duˬ buiˇ ve ve la ve, duˬ buiˇ law ngaˬ shiˍ ngaˬ nawˬ ceꞈ k'oˆ ve le. Hk'awꞈ caˇ htaˇ Laˇ hoꞈ tiˉ taˇ caˇ. A shu yawˇ ve awˬ paˇ ve kawˇ lawˉ htaiˇ chaw kaꞈ yaꞈ piˇ a shu yawˇ maˇ g'a kuˬ leh caꞈ caꞈ k'o tcuhˉ kuiˬ lo ve yoˬ. Nawˬ k'aw lo htawˇ tcuh ve k'awꞈ te laˇ htaˇ k'o hk'awꞈ ve caˇ ve k'oˆ htaˇ, oˇ ve yawˇ kaꞈ laˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o, a sheh nawˬ k'oˆ aˉ ve awˬ hk'e, hk'e te htawˇ tcuh awˬ yawˇ mvuhˇ awˬ yehˬ awˬ haˉ g'aꞈ k'ai k'oˆ piˇ leh mawˬ laˇ. Mvuhˇ k'awꞈ g'aꞈ k'ai leh awˬ nawˬ k'oˆ cehˬ lonˉ, nawˬ k'oˆ cehˬ chi teˇ meh maˇ mawˬ. Nawˬ k'oˆ cehˬ lonˉ a pehˇ meuˇ biˇ teˇ hk'awꞈ gaˬ la ve k'o, pehˇ meuˇ biˇ a na nyi ve chi a, mvuhˇ nawˉ nawˉ shehˇ g'uiˬ k'awꞈ k'awꞈ te k'awꞈ nyi k'awꞈ shehˆ k'awꞈ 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 te k'awꞈ chehˇ a k'oˆ ve, nawˬ heˍ ve neh awˬ shu chi ma ma kaꞈ ngaˬ chi hk'e maˇ k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ yaꞈ shu kaꞈ ngaˬ hk'oˆ mui leh shaw leh oˇ ve a, hk'e ngaˬ shiˍ maˍ laˇ haˉ lawˬ k'o, pehˇ meuˇ cehˬ chi shiˍ leh mvuhˇ k'o shiˍ hpehˇ shiˍ ma le. Zuhꞈ jaˇ awˬ nyi awˬ mvuhˇ kaꞈ gaˬ k'o, hkuiˉ zuhꞈ gu tawˆ tcuh hkuiˉ zuhꞈ yaꞈ nyi hk'aw hk'aˬ hpehꞈ ve kaꞈ mvuhˇ k'awꞈ gu tawˆ maˇ g'a. Aˉ jiˬ gu bvuhꞈ g'uiˇ tawˆ awˬ to paˉ k'ai kaꞈ maˇ g'a k'o, teh jaˇ nawˬ ngaˬ geh teˇ nyi leh te bvuhꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ leh mawˬ leh awˬ hk'e faˆ chaꞈ g'uiˬ k'awꞈ tcuh ve laˇ. Oˇ ve yuˬ tawˆ e ve, G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw k'awꞈ yuˬ leh nawˉ G'uiˬsha yehˬ hk'aw hk'oˆ laˇ ve suhˍ nyi suhˍ haˉ, mvuhˇ chaw yawˇ ca chi guiˇ ve naˉ, tawˇ nyi hkawˇ yaw ve teˇ maˬ, awˬ g'euˆ baˉ leh mawˬ a hk'aw ma naˍ maˇ shiˍ, mawˬ gaˇ caꞈ k'o naˉ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ awˬ g'euˆ chi awˬ hk'aw lo chehˇ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ gaˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh g'a caˇ k'o, ngaˬ aˉ moˍ k'oˍ chi hk'aw geuꞈ tawˆ laˇ paˍ caˍ piˇ a k'o, yaꞈ nyi faˉ chaꞈ geuꞈ tawˆ pa taw nawˬ caˬ ciˇ caˬ yehˬ caˇ ve, mehˉ nyi hk'aw ma hu g'a hu deˇ ve, caˇ ve ngaˬ ve hk'e k'o le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ caˬ suhˍ muiˬ a la k'o faˆ g'a caˍ ve, maˇ caˍ g'a hpehˇ tuˬ hk'aw keu g'a faˆ loꞈ la leh caˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ a ve pa taw le. Chi ve G'uiˬsha k'oˆ a ve laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ ve chaw yaˇ chaw yaˇ k'oˆ a ve le oˇ ve a. A chi yawˇ awˬ g'euˆ a mawˬ gaˇ k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha chi awˬ aˉ moˍ k'oˍ hk'aw chehˇ tcuh le Laˇ huˍ yaˇ. Aˉ moˍ k'oˍ chehˇ a ve, caˬ tiˍ na tiˍ k'oˆ ve htaˇ k'o le, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ tiˍ k'oˆ ve, hk'e faˉ chaꞈ geuꞈ k'awꞈ tawˆ la leh coˇ G'uiˬsha yawˇ ve yehˬ k'awꞈ chehˇ tcuh htaˇ hpu yaˇ hpu hpehˇ yaˇ miˇ meh ve, coˇ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ baˬ leh nawˉ lonˉ lonˉ shehˉ a muiˬ caˇ htaˇ gaˬ leh a pi tiˇ paˍ i sho ma meh ve awˬ meh shehˉ pawˆ peˍ piˇ meh ve. Ok, ok, ok. Hk'e awˬ bon jaˇ mehˍ a peuˬ yaꞈ nyi nawˬ g'a k'oˆ maˍ laˇ ve chi a, ngaˬ kaꞈ hk'aw caweh g'a laˇ. Pehˇ meuˇ cehˬ na nyi leh yawˇ mawˬ k'oˆ piˇ pa taw leh awˬ moˍ pa taw pehˇ meuˇ cehˬ G'uiˬsha bon naꞈ ve, hk'e k'oˆ leh k'o k'o, hpehꞈ sha kawˉ sha piˇ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ, leh hk'e k'o hk'e, piˍ caˇ suhˉ law ceh piˇ, suhˉ caˇ piˍ law ceh piˇ hk'e k'oˆ ve. Hk'e pa taw pehˇ meuˇ cehˬ k'oˆ teˇ ceuˬ chi mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma deu kaꞈ awˬ g'uiˬ cawˬ ve, mvuhˇ cha chiˆ kaꞈ awˬ g'uiˬ cawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ pa taw pehˇ a ma pehˇ le oˇ ve a, pehˇ meuˇ cehˬ k'oˆ ve, pehˇ meuˇ cehˬ laˇ, pehˇ meuˇ cehˬ suhˉ cehˬ gaˬ ve, miˬ k'oˍ a g'a gaˬ pehˇ meuˇ maˇ k'ehꞈ nehˬ oˇ ve a. Maˇ heˆ, awˬ ma chi hk'e ve le. Pehˇ nuˇ biˇ, pehˇ nuˇ biˇ hk'e ve le. Pehˇ meuˇ biˇ k'oˆ ve yoˬ hehˉ nawˬ. Pehˇ nuˇ biˇ k'oˆ ve, pehˇ nuˇ biˇ. Pehˇ meuˇ biˇ, pehˇ meuˇ cehˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ nawˬ. Bon jaˇ mehˍ laˇ. Nawˬ meh a ma meh naˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a. Caˬ mawꞈ cu k'oˆ, ngaˬ hk'e hehˆ paˍ miˇ oˇ ve kawˇ chi kawˇ to miˇ awˬ yaꞈ la ve ngaˬ hui shiˉ cu cu ca, ngaˬ pa awˬ cu k'oˆ meh ve. Hk'e k'o yaˇ teˇ chiˇ chiˇ la k'o, nawˬ naˇ suhˍ k'oˆ awˬ meh cu k'oˆ chi awˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ pa awˬ cu k'oˆ, naˇ suhˍ k'oˆ meh yoˬ. Meh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ shiˉ cu cu ca awˬ hk'aw yaꞈ la ve. Hk'e te leh nawˉ lonˉ nawˉ shehˉ hpawˇ laˬ ve chi ngaˬ e k'o nawˉ lonˉ nawˉ shehˉ hpawˇ Laˇ huˍ nawˉ lonˉ nawˉ shehˉ hpawˇ chehˇ la law. Chi nawˬ geu law tawˆ keu, bawˬ nawˬ bawˬ lonˉ hehˆ paˍ leh Laˇ huˍ heuˆ daꞈ leh, hpehꞈ la ve. K'awꞈ nawˉ k'oˆ maˍ laˇ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, nawˬ kaꞈ hk'a caweh k'oˆ maˍ laˇ ve nyi ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na la g'a oˬ le. A ciˉ k'awꞈ na la g'a oˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ caˉ leh awˬ hk'e chi nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ngaˇ mvuhˇmiˬ ve a shaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le le, Hehˆ paˍ laˇ, Hehˆ paˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ ngaˬ toˇ hiˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh nawˬ hui a k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Oˇ teˇ meunˍ g'aˇ chehˇ ve nawˬ ca hiˇ ve le, Laˇ chaw hiˇ leh liꞈ te ve laˇ, liꞈ oˇ ve ngaˬ geh cawˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e Laˇ chaw Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˇ laˬ hpaˆ mehˍ. Hk'e k'o Manˇ mvuhˇmiˬ 350,000, Htaiˇ mvuhˇmiˬ 150,000 le. Hk'e k'o Laˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ meunˍ, teˇ meunˍ ceh tiˉ laˇ. Teˇ meunˍ tiˉ. Vietnam awˬ na teˇ taw 300. Hk'e hk'a peu-eˬ awˇ laˬ ngaˇ shehˉ teˇ meunˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ hpaw teˇ meunˍ. Oˇ ve teˇ meunˍ g'aˇ k'oˆ yaˇ. Mvuhˇ teˇ htawˇ hui shiˍ k'ai ve. Teˇ meunˍ g'aˇ gawˬ ve. Hk'e ngaˬ chi shu k'oˆ ve ca k'oˆ ve naˉ. Bon jaˇ mehˍ laˇ. K'awˇ k'awˇ chi hk'awꞈ htaˇ oˇ ve laˬ shuˍ, choˬ paˉ, naˍ maꞈ choˬ paˉ hpawˇ ve chehˇ kuiˬ ve lawˇ puˍ daꞈ yeˬ hteˇ meh ve nawˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'ai leh nawˬ shu k'oˆ maˍ piˇ law. Hk'e yawˇ bvuhꞈ keu leh, liꞈ oˇ ve awˬ ngaˬ ca htawˇ peuˬ tehꞈ neh g'aˇ dawˇ hpaˇ ca g'a ve. Hk'e maˇ heˆ hk'e teˇ mvuhˇmiˬ chaw hk'aˬ ma chehˇ ngaˬ maˇ shiˍ.